Halo guys, kembali lagi bersamaku Muhammad Fadil Ehsan. Di video kali ini aku bakal kasih tutorial ke kalian bagaimana cara download sound effect di handphone kalian. Gampang banget, jangan di skip dan jangan lupa kalian klik tombol subscribe, like dan juga komen di bawah, oke? Langsung aja kita mulai videonya. Oke guys, di sini kita langsung aja mulai videonya. Nah, di sini kita gunain YouTube guys ya. Untuk kita cari sound efeknya ya. Dan di sini kita cari aja oke. Sound effect lah ya. Nah, di sini mohon maaf banget karena ini banyak gangguan karena mau hujan ini. Karena gue mau cari dulu nih. Oke, ini ada iklan lagi. Nah, di sini kita coba cari dulu ya. Ini kita barang ya enggak. Kita terserah aja mau cari apa aja di sini ya. Aku di sini mau pilih ini aja deh. Tinggal klik aja bagikan. Nah, setelah bagikan ini tinggal klik salin link aja. Nah, udah disalin. Setelah itu kalian masuk ke browser. Aku di sini pakai browser yaitu Chrome. Sini kita pakai Chrome ya guys ya sebagai browsernya. Kalian bisa pakai berbagai macam browser guys ya. Di sini tinggal kalian klik aja guys ya, convert 2 MP3, klik aja. Oke. Nah, di sini kita udah masuk ke webnya ya. Tinggal klik aja di sini link yang udah kita salin tadi. Nah, di sini dia. Kita tinggal klik aja MP3. Oke. Di sini juga kalian bisa nge-share sound efeknya. Hebat gak tuh? Oke. Tinggal klik aja di sini convert next. Apakah udah ke convert guys ya? Kita coba cek dulu aja di aplikasi itu MP3 shooter ya. Kalau namanya itu ada di sebelah sini, ada nama aplikasinya, tinggal di download aja di Play Store ataupun di App Store. Aku bakalan letakin linknya di description box. Dan di sini ada choose a song atau musik, tinggal diklik aja. Oke, di sini udah ada tuh dia. Di sini kita bakalan cari efek ringot yang udah kita download tadi. Mana ya? Mana nih? Di mana sih? Ini susah banget dicarinya. Ini mungkin masalahnya nih, gue nggak tahu nih. Kita coba cek dulu guys ya. Gue bakal cek dulu apakah ini betul. Oke guys, di sini gue udah dapat sound effect yang udah kita download tadi. Nah, kayak gini guys, bentongan. Jadi kalian bisa potong-potong videonya itu, tapi suaranya aja yang kita potong. Nah, bisa nih, tuh nih, potong. Oke. Nih, ini bakal mulai. Oke, itu. Pokoknya ini susah banget sih ya kalau harus
kita butuh konsentrasi gitu. Kan guys, gue fokusin dulu ini sumpah lah. Oke, kita coba lagi. Nah ini udah pasti gue mau simpen efek sound yang kayak gitu. Jadi kan tinggal klik aja tuh yang kayak bentuk dokumen gitu, tinggal diklik aja. Nah di sini tinggal klik aja save. Kalau mau dinamain bisa nih, misalkan namanya itu maunya itu jadi kalian bisa tahu gitu. Apaan sih gue? Tinggal klik aja di sini save. Udah deh, dia bakalan ke save. Tinggal klik aja di sini Mac. Tinggal klik aja di sini close. Udah. Dan udah disimpan ke aplikasi kalian. Kalian bisa lihatnya itu di musik, bisa dilihat gitu ya. Nah di sini kita bakal liatin nih gimana song yang udah kita bikin tadi itu ya, apakah udah ke save atau belum. Ini pembuktiannya. Sini kalian tinggal klik aja choose a song. Nah di sini ada, kita cari tadi mana yang tadi ada. Nah ini dia nih, dipastikan kalian udah edit tuh, cari bagian bawah. Dia ada bagian di bawah itu adalah yang terbaru gitu. Ngomong apa sih? Nah ini dia guys. Nih. Tuh. Mungkin segini dulu aja video dari aku ya mengenai cara download sound effect. Itu gampang banget caranya itu. Mungkin kita tuh cuma butuhin waktu 2 menit doang sih ya untuk nyelesain tutorial kayak ginian. Dan kalian tinggal download aja NV3 Shooter guys ya. Itu MB-nya rendah banget, dan jangan lupa di download ya guys. Itu MB-nya itu kecil banget guys ya. Dan jangan lupa kalian klik tombol subscribe, like, dan juga komen untuk aku, agar aku bikin video tutorial yang lebih menarik.